Jodi nini bank account no 1 lakh rang habai riphaikha hangke abo bo achomsa nini reaction bahai wngno. Reaction hingangkai belai kheno hamjaknai abo jesabo abo haike rang habai rwkha hangke phiaba tinini hingangke khoroksa nukhung kwrwi borokni account no lakh ni swlaifano kwbang rang lesilek habaya aro koita digit tong o rang ni goni thanio abo porjonto se joto saiman paigla even ang porjonto saiman ya billion rang hapai riphaikha khoroksa kwrwi nukhungni borokni bank account no Uttar Pradesh ni Greater Noida o tongnai khoroksa chwlani account no bo abo haike no happaikha koror ni swlaifano kwbang billion rang happaikha rang amsake kwbang o ongko no poriwi naina phano se poriwi manya bank ni kormachari rok phano se confuse tangjak bwswk rang nini aro tong rok hinui kwbangma desh ni borok kotor rok ni rang gwnang rok ni thani rang bo amsuk tongbolak je bini account no amsuk jora habai riphaikha o kok rok no saimanmani yagulo joto no belai kheno wanalaijak kwrwi nukhungni borok tongmani bial bigra phiaba koyek second bai bo gwnang kahai wngwi thangkha hingke oboni ukulok ni mamla tamo hwijak koktwma tamo bahaike bini account no amsuk jora rang habai riphaikha phaidi saiman lainai joto মামলা wngkha Greater Noida ni 20 বছর umorni khoroksa chwla tongo ar jagao Greater Noida o aro tongnai Deepak tei Dipu achomsa belai kheno malamal wngwi thangkha borokni live o Dipu ni Kotak Mahindra Bank o achomsa rang billion rang habai riphaikha Dipu bini buta bai tongo Bupha hingke agi no thwi paikha phiaba bini buma hingke 2 mas swkang no thwikha Deepak intermediate ni pora poriwi paimani yagulo berozgar nogo haino tongwi tongjao kuno samung chamung kwrwi tei bo haike no bazar o manui mwkhwtwng rok painani thangkha tei mwkhwtwng rok pai akoi payment khlainani bagwi bo UPI payment choose khlaikha tei scan khaiwi payment khlaina naimani yagulo kheno o payment fail wngwi thango barebar try khlaimani yagulo phano hingke bo ajorao wansukha je bini je UPI payment khlaimani o bank se konmungsaswk problem wngkhana rok hinui wansukha aboni bagui no o bank o problem wngkhana hinui Kotak Mahindra Bank ko thangwi bo check khlainani thangkha bank kormachari rok no rwwi bini bank account check khlaibai mani yagulo bank ni borok rok bini je account no rang nugui belai kheno wanajaklai thanglaikha bank ni kormachari rok nukha je bini aro 1,13,56,000 taka rang billion rang nukha logi no o bank no freeze khlai rikha ar jagani bank kormachari rok tei bank kormachari rok o rang bor jagani phaikha hinui information nainani nailaikha borok bank kormachari rok haike kok salai tonglaimani nugui o borok Deepak bo kirijak a bank ni hoite ongkhorwi thangkha koyek ghonta ni yagulo kheno o ghotna nokbar hai Deepak sawai khwnarikha je bono rang busuk tong bank kormachari rok obo saya sudu bono sawai rikha je nini bank account no freeze khlai rikha hinui o mamlao police rok saka je bini buma Gayatri Devi 2 mas swkang je thwimani bini bank account hinui mo thwinai buma bank account ni hoite UPI account bini mobile o link khlai bo amo paino payment rok khlai tongo tei jephru bo payment khlaimani wngwi tongo afro kheno bo bank balance naikha bini bank account balance naimani yagulo kheno bo belai kheno wanajagai thangkha bahaike amsuk rang ani account no phaikha hinui sak phano bo bisas khlaimani wngwi tongkha mo mobile rok de glitch wngkha rok hinui se wansuk tongo bini bank account no bor jagani rang happaikha tei tangai happaikha o kok rok tabuk suk jora bank ni kormachari rok bo kono phano khulasa khlaiya ko jephru saimanai rok ani channel ni through tui joto nugui mannai hingke paithak jora naimani bagui joto no belai khe hambai को पैसा आ गया था 1 महीने हो गए। हाँ जी हाँ।
तो मैंने बोला ठीक है जी, वो बोले कि कोई बात, मैंने बोला मैं क्लोज नहीं करवाऊंगा, मैं तो चलाऊंगा इस अकाउंट को, मेरा अनब्लॉक कर दिया जाएगा खाता। उन्होंने बोला कि आपके पे ऑप्शन आ रहा है, आप यहाँ से है ना डिटेल भर दीजिए। और इतना अमाउंट अगर आ जाता खाते में तो कुछ सोचा था